lou bam the, tiki ping riu. Ravguangc kang ngam tei, sintip la tho. Ravguangc, niw ring la zan khang, niw ring ngam lung swan puni the. Ridau bam the, hei ringmei thiu ngauna thau thau Poubauhmei rui, zaylouna ring ngam ni, Ravguangc tiimei, ripat hei piuna kam thau thu ring ngam mak sa, kangam kawa kang o. Ridau bam the Khristian rimei, ding rui na zau le zau adiana. Ripan kacham the, kailiang alam the, chumei le guaymei dau bam the. Ridau bam the, tiki ping riu, Ravguangc kang ngam tei, sintip la tho. Ravguangc, niw ring la zan khang, niw ring ngam lung swan puni the. Swan chuina swalou dat kan the, serial number 50, Aram Sangaiprou Baptist Church tuang Women Choir pang rui swan chuina swalou dat kan the. Kaniw ru khou ni Ravguangc tuang siam gaymei ta tiiloumei sw diu tho. Tau ta katang khou serial number 51 ruina kaganv laalou dat puni the. Mi tang kani thei, serial number 52 ruina ready swlou dat puni khang tithay pi tuang the. Thank you the. Ridau bam the, ripuan ripuan twna kau the kabam tui khou, trumpet khwan hei sw the, ripi hei rui, ringamlou khang ruan pat pu the how nuang ni the, swmei rui ringam ma. Ridau bam the Khristian rimei, ding rana zau le zau adiang na. Ripuan kasan the, kailiang alam the, swmei le guaymei dau bam the. Ridau bam the tiki ping rau, Ravguangc kangam tei sintip na tho. Kaipouc Ravguangc hei, niw piang liang tei khou, niw ringam lu suan puni de. Ridau bam the, hei rimei tiu bam na tau ta Poubauhmei rui, zaylouna ringam ni, Ravguangc tiimei, ripuan hei piuna kam thau tu ringam mak sa, kangam khou akhang o. Ridau bam the Khristian rimei, ding rana zau le zau adiang na. Ripuan kasan the, kailiang alam the, swmei le guaymei dau bam the. Ridau bam the tiki ping rau, Ravguangc kangam tei sintip na tho. Kaipouc Ravguangc hei, niw piang liang tei khou, niw ringam lu suan puni de. Nuh gay ta ding e, Aram Siguilong Baptist Church tuang Women Choir pang ruina swan chuina swlou dat kan the. Kumna tau thu katang khou serial number 52 ruina kaganv laalou dat puni. Hei tang khou ni thei serial number 53 ruina ready swlou dat khang tithaymei tuang the. Thuanc ku the. Nking kai hak ding e, aram Pondai Zion Baptist Church Women Choir tuang lu hei nking kai hak ding e. Nangniw ruc khou ni Ravguangc tuang suaihiam gaymei tei tiiloumei sw tiu tho. Tau thu katang khou serial number 53 ruina kaganv laalou puni. Hei thang ni thei serial number 54 ruina ready swlou puni khang tithaymei tuang the. Thuanc ku the. 53, Aram Changdai Namzuan Centre Church tuang Women Choir pang rui ni suan chuina salou dat kan the. Meic gaymei baanv pa daihmei hialou dat kho. Ryanra bam kan the, kum bam kan sinina, guang dat nimei tuang participant nunc guay, choir nunc guay ta machuangloumei swna kaniw guay ta lungning tithauloumei swna aniu guay baanv hiu chuina hiulou kho, ryanramei sina dungcna khaeng chamlou padiu khang tithay pi tuang the. Kumna ta guangna bammei hei serial number 54 the. Mi tang kani thei serial number 55 ruina ready swlou padiu khang tithay dat pi tuang the, tuang ku the. Suan chuina sualou dat kan the, mi tei Aram Singzi Baptist Church and Women Choir pang the. Tau katang khou naina bam dat the, serial number 55 ruina kagalalou puni, hei tang kani thei serial number 56 ruina ready swlou dat khang tithay pi tuang the. Lu hei king saeng khit khit khitna, king gay khit khitna bam e. Katang khou suan guang dat nimei nunc ni hei king suang hian hianna suan pung e twmei lwm gay e. Kumna nangniw ta suan chuina suanlou di khang, aniu guay tuang biak ruina, community tuang biak rui ni best wishes e tiilou dat pi tuang the, thuanc ku the. Swan chui di ding e, aram Longmai 5 Baptist Church tuang Women Choir swan chui na swlou dat kan the. Nangniw ru khou ni Ravguangc tuang suaihiam gaymei tei tiiloumei sw diu tho. Mataw katang khou serial number 56 ruina kaganv laalou puni. Kumna hei tang kani thei serial number 57 ruina ready swlou dat khang tithay e. Serial number 56 ta na bam khou hei, ram khatna tithaylou ni e, mi kiu thu 57 hei guangna bam the, kum ta 57 hei guangna bam the, kaniw ready swlou bampui thei layna, kaniw 57 hei luai kani thei niw mata khat break nai dat puni. 57 luai kani thei. Kumna taw thu 56 khang kaganv tiilou pi tuang the. Serial number 56, aram Guigailong Baptist Church tuang Women Choir pang rui ni swan chui na swlou dat kan the, meic gaymei bam pa daihmei hiulou dat khou. Kumna taw hei katang khou serial number 57 ruina kaganv laaloumei sw diu tho. Aram Khundi Baptist Church Women Choir pang rui suan chuina sualou dat kan the. Nangniw ru khatni Ravguangc tuang suaihiam gaymei timei tiiloumei sw diu tho. Kumna taw thu, aniu guay judges nunc guay pang khang minute 3na tuang break tiilou puni. Kumna kaniw ruina break lana tat bammei tuang da khou hei serial number 58 ruina ready swlou padiu khang tithay pi tuang the, thuanc ku the. Tithaylou e, aniu kalung thauna bam e, kummei ki kalung thaulou puriu. Group A khou sualoumei kaguayna tei, aniu competition hei luai kaipumei ganv khou aniu tuang judge sw bammeipui ruina direction swlou lana lu tei mathiuna suan puni tu e. Group A khou competitors kaguayna tarei church kathui, phuamling kathui ruina aniu sei competition sw kailou kanmei kaguayna ta suan chap ma suan puni. Kumpui zaeng khou rui tat reylou puriu twmei hei committee biat hang rui tithaylou damei tuang the. Matak khat aniu break lou khou. Judge nunc gu dat zaylou, aniu kahow dat zaylou e. Kumna gay ranv gay ranvna takeina bam e, neihlouna ni bam kan e na ning e. Neih ni phau ranv sina thu phau bam gay the twmei ta ni how the. Aniu ni kai dat ngang dat twna dungc bam e. Kamei guayna ryanra khang chamlou lana, mi tuang luan panguh takmei Women Conference, Rongmei Baptist Churches Council tuang banner hu khou hei aniu kadam lan chamna bammei tuang e. Mi khang ruina aniu tingkum tingkum hei preparation swlouna guangloumei thei layna, zaeng nei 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 thumh madak khou hei khang lian lak langmei tuang hei ni sw bam pulak e twmei ta ni kumna lwm gaymei e. Kumna sulangmei tuang nai e tini matak khat khat kapaengc pat lana chumaimei khou dinglouna ni gu da pu o. Kumna aniu Group A tuang choir kaguay hei kariuna meic guayna kalak kiu piang puni khou suan da puni twmei ta tithayloumei tuang the. Music ni pat bam e tiki thu, information ganv sa hei kumna tiipatlou ni, break naina bammei ganv khou hei aniu guay tuang kalaan tuang taanv duan hei luai pat kan ni the. Aniu zingbangc tuang taanv duan khou talent display hei naina bammei thei layna, talent display khou kazauhlou nimei participants hamh mak ge the artist nangniw guay ti hei bam kariang keilou khang committee bak khou ruina tithayna bammei tuang e. Handanna salou dat ni, aniu zingbangc taanv duan khou talent display hei kum nai e. Naina bammei khou participate swlou nimei participants hamh mak ge the artists nangniw guay tei mi tuang kalaan tuang taanv duan, choir competition hei luai kan ni sini, nangniw tatlou mak nga bam karianglou o samei tei nangniw guay ta zaenghuayna akhatni tithayna bam e. Mi tei le kazauhlouna aniu guay tuang hall, ngai tuang hall kapaeng khou ta pat ri sei thei, sarok karuh khou tei stall complex hei naina bam e. Mi khou tei tuzangmei puat hei napganv, chadui, lairik kazauh lana handloom and handicraft items hei kumna zuanna bam e. Meic gaymei na khang service hei tiilouna bam e. Thowkumhmei, cha zanglou nimei, tian tulou nimei, ramh ki thei nap tulou nimei nangniw guay tei khoutei ngakna liulouna tulou nuh the. Service hei naina bam e. Thowkumhmei thay tang makmei nai thei, mei kapiru khou tei kathei khou hei ni, aniu guay tuang ngai tuang hall kathei khou hei naina bam the. Mi khou tei aniu khang tugay zanggaymei tuang puat hei napganv hei chamdanvlou na bam the. Aniu guay tulou lana kaniw guay ta ni support swlou ti kho twna, committee bak khou khatni aniu guay bak khou ruina tithayna bammei tuang the. Handloom and handicrafts item hei ni kumna zuanna bam puni. Mi tei le kazauh lana secular tuang hamh mak ge thei, aniu guay tuang Christian tuang books azuh hei ni kumna zuanna bam kan tuang e. Mi tei ni ngang zauclou lana thowkumhmei interest nai tei thu, la ni laalouna kaniw guay tuang authors nunc guay ta ni support swlou ti kho samei tuang lat bam hei ni, congregation khou hei tithayloumei tuang the. Thank you. Aniu tuang church nunc guay ruina break na lana bam khou hei, aniu tuang Women Conference, fifth Women Conference tuang theme lu patna bam khou hei, Hu biak khou kasak, aniu tuang zianmeipui nunc guay pazeina bammei how e. How gay si e, kumna aniu tuang theme song tei hei patanmei khatlou e tei thei dungcna bammei meipui guay hei pazei chamna raplou khou twmei hei sa, zaenghuaylou ni tuang the. Hei naimei guay ruina pazei chamlou khou. Aniu guay tuang Ruangmei tuang theiban, tuang tuanglou lana, kazeimei ganv khou guangmei ganv khou zeina mei la makmei gu e. Kumna suanchuina mi tuang lu hei, mi tuang conference hei luai kan tei thu, aniu guay swan bam sini nu lou tiki thu, katuang kagut hei, mak thei, katuang occasion hei chana mak bam ni nu e tiki thu. Asei hei aniu guay kaganv ti sangna swanna swanna, COVID ruina tu, aniu guay ta kang tammei tiiloumei tang hei finally, asei hei kummei tuang kaganv na towna bammei hei, Ravguangc tuang tau the ni, kumna, ryanra sini, tingmik kanei kathuk hei thu aniu guay kang tamlou lana, service puni the, mi tei kummei tuang competition ar khou puni the, mei guay ni participate sw puni na swlou tho, aniu tuang panty hei, swan, tabui panty thu kang tammei tuang panty e, kumna asei hei kummei tuang kaganv na towna bammei, aniu hei suina hei, Ravguangc tuang siam, aniu Ravguangc tuang tau tuang na tow chakmei nunc the samei tei, meic guayna kasalou lana, ryanramei tei thu amuhlou lana, neihlamei khou hei aniu guay buna khat gut tho samei tei meic guayna khou kadian tuang the. Gaymei taanv khang pung kaniw thau khou. E Ruangmei pui kiu, Ravguangc kaluina lung khou. Ravguangc kaluina lung khou. Thank you the, nangniw guay, aniu guay tuang cooperation ti chuina tiiloumei, pazei chuina pazeiloumei. Thank you so much. How gay hak e, khatni mathiuna neihla bam kan e twna ning e. Information akhatna tiilou dat ni, aniu tuang judges nunc guay hei ni gu dungclou datna bam e, thuanc ku e. Kumna RNBA Development Project bang khou, Tazei School Building khang rui twna, zingbangc tei ni offering lou la kan e. Kummei ki kaniw ruina coffee stall hei ni, aniu ruina chakhwang swmei, aniu tuang MLA pu kai kazaeng khou ta ni kumna naina bam e tu e, kummei zaeng khou rui coffee na sini guna zang lana kaniw tuang Tazei School Building tei aniu nkhaloumei swna, khatni tumei zangmei tuang ni kasaek nai e tu e, visit swlou pudi khang, Tazei School Building Fund khang, Tazei stall hei naina bam e, visit swlou pu o twmei ta tithaylou tuang the, thuanc ku the. Aniu mata khat break laa la tang kan the, kumna kabang tat kei dat khang. Aniu guay tuang competition sei kabang tat kei dat nuh khang. Serial number 58 ruina kaganv laalou puni. Kumna hei tang kani thei serial number 59 ruina ready swlou dat padiu khang tithay pi tuang the. Thuanc ku the. King gay si ding e, aram Longzang Baptist Church Women Choir tuang lu hei king gay si ding e. Aniu guay hei neih khiam kei, neih khiam kei tiki lu ni suan chui khit khit, kau ni kau ran khit khit ta kan the. Suan chuina suanloumei aram Longzang Baptist Church tuang Women Choir pang khou ni Ravguangc tuang suaihiam gaymei ta tiiloumei sw diu tho. Tau tu katang khou serial number 59 ruina suanlou puni. Hei tang khatni thei serial number 60 ruina ready swlou khang zaenghuayna tithay tang the, thuanc ku the. King gay si e, Ravguangc suaihiam loumei sw kandiu o. Tau suan kai kamei tei, aram Longchum Baptist Church mei pui guay e. Neihlai nangniw khwan gaymei swlouna, kumna ntau tat guang nana bammei hei, serial number 60. Mathangc khou samdalouna bam khang, serial number 61 tei ni samdalouna bam pu o. Nzianmei apui nunc, anei nunc, meicpey nunc, nangniw thauna gaymei ta howlouna, nangniw khwan gaymei ta chulouna, neihlai Ravguangc suaihiam gayna laatow pung e twmei lwm gayna bam e. Hall khou dungcna zaucna bammei guay ni neihlana, zay sini kathek thek tei tat dat mak zaucna bam kum e. Dungcna thei thungmei, hu thungmei ta ni zauc suina zauclouna, kinglou kho twmei ta salou ni e. Thank you. Ridau bam the, ripuan, ripuan twna kau the, kabam tui khou. Kaganv kazanc the, kailiang alam the, swmei le khuaymei daw bam the. Rui daw bam the tiki ping riu, bauh kangam tei sin tip la tho. Kaipouc Ravguangc khang, niw piang piang zan khang, niw ri ngam lu swan puni de. Rui daw bam the, hei rimei thiu bangna thau tho poubauhmei rui, seilouna ri ngam ni, Ravguangc tiimei, ri puanmei piuna kang thau tho ri ngam mak san, kangam khou akhan o. Rui daw bam the Khristian rimei, ding rana zauc le zauc adiangna. Ri puan kazanc the, kailiang alam the, swmei le khuaymei daw bam the. Rui daw bam the tiki ping riu, bauh kangam tei sin tip la tho. Kaipouc Ravguangc khang, niw piang piang zan khang, niw ri ngam lu swan puni de. Thuanc ku the, mpeyna king gay the, thauram bam khang zi bo. Thay gay lang khwan the, salou mak khe. Aram Namthanlung Baptist Church Rengpang kaniw ruina swan chuina swalou kan the. Aram Namthanlung Baptist Church Rengpang kaniw team ruina nuh gaymei, lun gaymei, sampai tingmei tei rui lianlouna swan chuina swaloumei khana thuanc ku e. Ntaw tei guangna bammei hei serial number 61 hei guang adingna bam the. Kumna nzianmei serial number 62 Baptist Church ni chamdalouna bam pu o, thuanc ku the. Swan suina swalou kan ding the. Tau swan kai kamei thei aram New Hebron Baptist Church kaniw pui nunc tuang team ruina swan suina swalou kan e. New Hebron Baptist Church na swan kailou kan the. Ntau tei guangna bammei hei serial number 62 hei guangna bam e. Next khou chamdalouna bam khang serial number 63, riak 63 khou dingna bammei number tei chamdalouna bam pu tho. Ntau tat guang a line up swlouna bammei hei 62 tangmei tuang number khou tatmei e. Pui nunc ta thuanc ku e, sakhuang sw e, nangniw khwan gaymei. Tingkum gay sina, kaganv gay sina, saengmei, ryanramei, gaanv nunc tuang latsa tulou, na nunc tuang latsa tulou, thuimauh nunc rui, mpouh nei nunc rui kathek kathek e tei, sa thuanlou, sa kasihlou twna saloumei ganv guay ta overcome sw lana, sei gang lianna bammei nzianmei churches kaguayna khou Ravguangc suaihiamlou kandi o twmei ta salou ni e, thuanc ku the. Wow, king gay dai. Thuanc ku e, king gay sang e, mi hei serial number 62 khou swan kailou kamei Aram Tausang Baptist Church kaniw pui nunc ruina swan suina swlou kan tuang the. Ntau swan kailou kamei tei Tausang Baptist Church pui nunc ruina swlou kan tuang e. Ntau tei guangna bammei hei serial number 63 mei the, luai zai puni the. Mapui guay luai kaimei le kazauhna swan sui khit khitna swanna bammei ta howlou pui ganv khou luai dunui mak ge. Tiki kaganv rui phungc guanglouna luai kai puni the. Nzianmei hall lungc khou bammei guay, meic guay namei tuang ganv, kalanv tuang ganv hei thu luai sin chamlou kho twmei hei appeal swlou nimei tuang e. Mathangc khou serial number 64 tei nzianlouna gang a chamdalou diu khang tithaylou e, thuanc ku the. Ridau bam the, ripuan, ripuan. Swan suina swanlou ding e, thuanc ku the. Ntau swan suina swan kailou kummei tei, aram Saubunglong Baptist Church pui nunc guay the. Aram Saubunglong Baptist Church pui nunc guay ruina tau swan kailou kummei ta mpeyna king gay the, thuanc ku the. Nangniw tuang church khou, nangniw tuang phuam khou Ravguangc suaihiamloumei sw kandiu. Ntau taiguang nang da bammei hei serial number 64 hei guangna bam the. 65 tei ni nangniw nzianlouna ready swlou da pu o. Ma kaniw tatna bammei ganv khou, mi tuang ganv hei meic guayna guang a swan taklou kan ti tei, meic guayna aniw bam bam khou tei rui thau ding lana, sei swan kaimei tuang lu hei swan suina swan da puni e twmei tuang information hei tithaylou bam e. Thuanc ku the. Ridau bam the, ripuan ripuan twna kau the kabam tui khou, trumpet khwan ai sw the, ripi hei rui, ringamlou kan rui pat ku the hang mang i the, swmei rui ringamei. Ridau bam the Khristian rimei, ding rana zauc le zauc adiang da. Ripuan kachang the, kailiang alam the, swmei le khuaymei dau bam the. Ridau bam the tiki ping riu, bau kangam tei sin tip la tho. Kaipouc Ravguangc, niw biu le zaeng tei, niw ringam lu swan puni de. Ridau bam the, hei rimei thiu bauna thau thau pou bammei rui, seilouna ringam ni, Ravguangc timei, ripuan hei piuna kam thau thu ringam mak san, kangam khou akhat mo. Ridau bam the Khristian rimei, ding rana zauc le zauc adiang na. Ripuan kachang the, kailiang alam the, swmei le khuaymei dau bam the. Ridau bam the tiki ping riu, bau kangam tei sin tip la tho. Kaipouc Ravguangc, niw biu le zaeng tei, niw ringam lu swan puni de. Thuanc ku e, swan chuina swanloumei, aniu tuang serial number 64 khou naimei, 64, Makhom 1 Baptist Church. Thuanc ku e. Katang khou, aniu serial number 65, 65, 66, ready swlou da pu diu khang zaenghuaymei tuang the. Swan chuina swaloumei, serial number 65, Neikalong Baptist Church. Thuanc ku e, kumna serial number 66 tei rui kagalou ta padiu. Kum tang kani thei 67 ruina ready swlou ta pu o twmei ta zaenghuaymei tuang the. Thuanc ku e, swan chuina swaloumei, serial number 66, Pungringlong 1 Baptist Church. Nai dana bam e 67, kaniw ruina kagalou padiu, kum tang thei nkhamhliangmei swna 68, kaniw ruina ready swlou ta padiu khang tithay pi tuang the. Rimei diu bauna thau thau pou bammei rui, zaylou na ri ngam ni, Ravguangc timei, ripuan hei piuna kam thau thu ri luai masan, kangam khou akang o. Ridau bam the Khristian rimei, ding rana zauc le zauc adiangna. Ripuan kasan the, kaliang alang the, swmei le khuaymei daw bam the. Ridau bam the tiki ping riu, bau akangam tei sin tina tho. Kaipouc Ravguangc khang, niw piang liang hei tho, niw ri ngam lu swan puni de. Thuanc ku e, serial number 67, Daithauluang Baptist Church, Luangkau 2, kaniw ruina swan chuina suanlou e. Asei Group A tuang nkhamhmei competitors swna serial number 68. Kaniw ruina kaganv laalou pu diu. Kumna 68 khou tithaylou nimei rui, luai pu e na, tatlou dat mak nga nangniw dinglou pu o twmei ta zaenghuay tuang e. Nangniw dinglou lana, choir kaguayna ruina kadung bam bam khou, thau dinglou lana, aniu tuang judge ruina direction tina, lu hei swan chamlou puni. Kummei zaeng khou rui serial number 68 tau nkhamhliangmei choir hei, nangniw suanluai e thei tatlou dat mak nga dinglou pu o twmei ta tithaylou tuang the. Thuanc ku e, serial number 68, Group A tuang Mahabali Baptist Church. Swan chuina suanlou e, kum dinglou e thei, aniu ruina chakhwang swmei, aniu tuang judge, akhat aniu ding khou guang tangclouna bam e. Miss Zianthuiliu Kamei, kamei hei Delhi khou, Delhi School of Music khou faculty sw bam e. Dimdailong Baptist Church mei e, kumna kata riuloumei swna, Miss Zianthuiliu Kamei, mathiuna baanc hiulou kho. Kamei ruina direction tiilou e ti thei. Committee rui saloumei theilayna Mahabali Baptist Church ruina mike khou sualou puni the, kumlana director pui tei ruina gay gay nimei thiak swlou tho, kumna choir nunc kaguay kalung thau dat kan the, aniu kaganv hei laa lang puni na, kabam kabam khou rui thau ding a sualou puni twna sa e. Group A tuang Meic gaymei na swan nu the ni. Swan nu ni swan nu ma hei. Nu the, sei the, nu the, na kaulou o. Okay, that's the spirit. Aniu guaymei hei ruina aniu tuang closing song ni kumna swzut puni the twna tithaylou e. Kumna choir 68 ruina taw swan kei kamei tei. Hei tuang total 68 choirs ruina swan patmei ganv khou adih kam hymdaihmei tuang lu sw puni cho meic gaymei na. Swan chuyna swalou pu tho kumna thay makmei aniu guay ni kumna kangakna aniu guay ta cheers bam puni the meic gaymei na. Swan hym hymna swan chuyna swalou kho. Kumna mi tuang lu hei swalou kei ni thei. Aniu guay tuang kalan tuang taanv duan hei luaisinmei tuang ravsuai nimlou nimei lu Apingliu Riamei, Women Executive Member, RNBA kamei ta request swmei tuang e, ravsuai nimloumei laalou khang tei. Ataw hei thu, asei group A ruina swan kei kamei tuang choir tuang lu tei, choir members nunc guay ruina, total choir ruina meic gaymei na khang tam palou puni the, meic gaymei na swan cham kho, king cham kho. Gaymei na, meic guayna khang baanc hiu, chuyna hiulou da kho. Thuanc ku e, choir direction tiiloumei, Miss ta ni peyna thuanc ku the, nang tuang energetic sw hakmei, enthusiastic sw hakmei tuang expression thauloumei ganv khou peyna neihla e. Meic gaymei na dungc keylou dat pu tho, kumna asei khang swna thu kalan tuang taanv duan khatni choir tuang competition items hei thu mei khou ruina ngalou the. Kumna nangniw guayna khang lat bam akhatna tithaylou ni e. First, second, third hei, first, second, third hei nai pulak khe twna ning e. Meic gaymei na hei first la ngam puni the samei tei alungning khou nai e, nangniw guay ni kum ningna bam khang e twna lwm e. Kummei thei thu asei hei total choirs hei 68 le kum ni thu all of you are first winners, champion ta nangniw guay the. Meic gaymei na baanv hiuna hiu chuilou khou ni, nangniw guay first lamei guayna khang ta. Thank you. Mi tei le kazauhna asei judges nunc peyna nei sw hak sini nangniw guay peyna bear swlouna zauc chuina zaucloumei judges nunc guay khang ni meic gaymei na thuanc ku the samei tuang baanv pa tei daplou da khou ni. Thank you. Okay, kummei thei thu meic gaymei na dungc chuina dungcloumei khang ta ni thuanc ku the, swan chuina swaloumei, zauc chuina zaucloumei meic gaymei na ta thank you samei tei kum salou lana, ataw hei thu aniu guay tuang anei lu Aping Liu Riamei, Women Executive Member kamei dingna bam the, kamei ruina ravsuai nimloumei tei laalou the, asei tuang kalan tuang taanv duan hei thu mei khou ruina ngalou puni the. Thank you. Meic gaymei, Ravguangc ta chakhwang swna pibum kailou khou, kalum khou. Tingkauh thangc kati kahymdaihna ringc a bammei Ravguangc, nang tuang zauzian daihmei ta thungc ku e. Aniu khang nang rui kakum kagaymei tiilouna sei, aniu rui kaganv tinsaeng a khwanna bammei aniu tuang Women Conference tei kaluan panguh tangmei tei aniu sei latowna, sei tingmei hei kahouhmei swna nang tuang lulat gaymei ta sasuan kai the. Mi guay ta nang hym khang e Poubauhmei Ravguangc na ta thungc ku the. Maansei hei na ramh gay thuanc kadauh ta keyna bam puni, aniu pang khou nang rui bam kazauhlou o, aniu khou nang taanv daihmei talou o. Asei aniu guangloumei khou rui aniu pui nunc guay suaihiam gayna latowna, aniu kaikai ta dat pwkhou, Ravguangc aniu nang ram gay tei lungc dat lungc bam khang meic kathuicna khou suaihiamlou tho twna, hei kaguayna hei aniu ta kaganv kathuicna khou nzianlouna bammei, ngamparymei nzian thaymei, ringhmei Ravguangc na Pou khatnamei Jisu Khrista ta kalum nai e. Amen. Thuanc ku the, day one tuang competition tei luailou kan e, kumna zingbangc service luai kei e the thei, Group B tuang lottery ta khuay dat puni. Tithaylou e, Group B athuan competition sw dat nimei kaguay khou. Asei zingbangc tuang kalummei taanv duan tei luai e tw thei, lottery tei aniu laa dat puni. Kummei zaeng rui Group B tuang representatives guay ta suailou puni o, khatni aniu tuang talent night hei naina bam puni the. Kumna talent display tuang part